Pempek panggang, tapi bukan pempek ikan deh. Bukan, dos. Pempek dos. Jadi pempeknyo dari sagu, eh. Iya. Kalau ikan lah ado depan itu. Ya. Lemak kan? 1.500 ikok. Iya. Oh. Biasa bae kami. Kemplang berapa sikok? 1.000. Kemplang 1.000 sikok. Ini baru beli lagi tadi, habis dua kantong. Oh. Jadi sehari habis berapa kantong lah nih? Jarang. Biasa. Juga, ini dak tentu. Ini masih berapa ikok nih? Kalau ini full 25. Full itu full 25 tuh? Iya. Oh. Hitunglah berapa galo-galonyo kakak beli yo? 25 ini. Ini juga? Yo. Balangan kau tu, mangko cepet habis. Iya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ah, berapa? Jadi 32 dah. 32. Pempek ini ada berapa ikok? Tahu berapa ikok? Coba hitung, panggang lah galo-galo. Yo, biar sudah habis ini pacak balik kau kan? Iya. Sampai malam dak? Tak pernah sampai malam, ada anak kecil di rumah. Oh, ada anak kecil. Balik mana kau? Di Opi ni lah. Oh, baru jualan ini ya? Tak, biasa di situ, sepi pindah sini. Oh, iya pindah sini nah, kakak baru tahu kan? Iya. Jadi baru hari ni lah nyupo. Oh, jadi kalau sehari dek habis berapa ikok pempek dek? Kadang 35. Oh, 35 ikok. Eh, buat dewek apa? Buat dewek. Oh. Biasa jualan di danau, danau digusur. Oh, danau digusur. Jadi ini pempek panggang. Dos, sagu bae deh. Iya, sagu bae. Oleh lah jualan ini santai bae dah. Es dogan, es jagung, jagung bakar, pempek panggang, kelempang. Oh, kelempang ni kelempang mano ni? Kelempang ni di Opi ni lah. Oh, bukan ini, bukan eh. Kukira buat dewek. Ikan ini, Kak. Ikan. Ikan lemak, cicip lah. Oh, jadi. Cicip lah. Itu cabe. Coba, ah, cicip dulu, ah, kemplang ni, ah. Nah. Itu cabenya lah. Ah, buka lah dulu. Nah, yang dikit itu dulu buka. Nah. Nah, gek kau komentari cak mano raso jo, eh. Gek dak lemak jangan marah, eh. Ya. Ini kelempang namonyo, eh. Makannya pakai apo? Itu cabe. Cabe cuko apo cabe cak mano? Cabe ni anak muat. Oh, cabe muat dewek, eh? Muat dewek. Oh, coba, Ted. Cabe meli tu encer ke? Kalau encer, wih, ini, wah, kental nian ini, caknyo lemak nian ini. Cabe merah. Nah, wow, caknyo lemak nian, Ted. Coba, Ted, mak mano rasonyo? Komentari, Ted. Ini Teddy namonyo. Wow, cak lemak ya, Ted. Mak mano ngadep sini kau? Lemak nian dak? Ini, Hah? Kalau dicocol pakai cabe ni, ado rasonyo. Sedap? Pedes-pedes. Sedap dak? Sedap nian? Sedap ini. Oh. Memang dicocol. Sambelnya buat dewek deh? Buat dewek, Mak. Oh, ini proses pemanggangan. Pempek buat dewek. Kau ni banyak kepacakan namonyo. Aduh. Alhamdulillah. Berapa ikok anak? Anak berapa ikok, Dek? Sikok. Laki sikok, eh? Ya, alhamdulillah. Wong mano asli kau ni? Tanjung Rajo. Oh, Tanjung Rajo. Nah, sedusun dengan aku. Dusun Tanjung Rajo apa kecamatan? Kecamatan. Oh, wong mane? Dusun mane? Samak Enam. Oh, aku wong Talang Balai. Talang Balai Lame. Jadi, kalu lewat Opi, nak masuk danau, jangan lupo mampir dengan tempat adek Ina, pempek panggangnyo. Kalu yang seneng pempek sagu tanpa ikan, inilah pempeknyo, murah meriah. 1.000. Sehari biso laku 35. Pernah lebih dak? Kalau sekilo tu lah aku muat. Oh, jadi kalu sekilo tu dapat 35? Iya. Ini ngapo siso sikok lagi? Itu bonus. Lengket. Oh, lengket cak mano, Dek? Dak cak diembek apo? Ini karena apa? Tertutup terus itu. Kalau dibuka kan dianya ini apa? Oh. Dak cak dipanggang lah. Dak. Oh, rusak dia. Ya. Oh, ini gas. Ini kalu dampak dari ditutup, eh? Apa terbuka? Ya, kalau terpengep. Tutup pendep. Oh, dia panas memuai. Masuk kelak, Dek, palangan, Dek. Masuk lah. Nah, diskonnyo ini nih kan. Iya, masuk lah. Nah, pempek panggang. Asik, guys, murah meriah, 1.000 rupiah. Es jagung yang pula beli. Es jagung, katik nak minumnyo. Nah. Mak nian ini. Cak idak bae dah jualannyo. Bawanyo kursi, alas di kayu, eh. Sudah jadilah itu, eh, dak? Di sini kan dak boleh ini permanen. Oh, iya. Jadi kalau balik kan harus dibawa galo. Dak panas apa tangan kau maling-maling ini? Biasa. Oh. Nah, dari SD mah jualan. Oh, dari SD? Iya. SD, SMP. Ini capek berhenti ya, ai. Semampu kita lah. Jadi, Dek, modal berapo pempek ni? 10.000. Sagu sekilo 10.000. 10.000. Ya. Kalau diolah mak ini jadi pacak dapat untung berapo? Ya, men dio habis. Habis. 35, 35. Oh, 35 potong bumbunyo, eh? Ya. Jadi bersihlah 20.000. Kali. Sekitar 20.000, modal 10.000, bisa untung bersih 20.000, guys. Bolehlah adek ini. Luar biaso. Ini namonyo ni UMKM ini, Dek. Usaha menengah kecil, UMK, usaha menengah kecil menengah masyarakat. Masyarakat kecil menengah. Oh, usaha masyarakat kecil menengah. Inilah namonyo UMKM. Semoga adek ini lancar terus jualannya. Amin. Kalau hujan, mak mano, Dek? Kalau hujan, lari. Lah. Mak mano lagi? Dari jam berapo jualan ni? Dari jam 12. Dari jam 12. Jam 12 siang. Lamo jugo masak ini. Iya. Kito tunggu dengat lagi, guys, ya, dio bumbunyo, guys, ya.